Lah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Hari ini saya akan mencari tempat spot di Subayang. Dan saya bersyukur sekali karena saya kedatangan adik-adik saya dari Padang Panjang. Doakan kami, semoga kami bisa menemukan tempat-tempat spot yang bagus. Oke, teman-teman, ikuti keseruan saya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, Don. Aduh, eh. Jamet ni, Bos. Payahlah tu, nak mudah-mudah. Lah latiah. Berhenti tau. Angin, eh. Iyo doh. Iyo, bampik. Emang dah, belakang, nanti. Dia nembak dah tak? Ha, tu ado buat orang bampik tu, buat. Dia ajak dia balik. Dak ka deh. Apa kau dia tinggal? Ketek lai. Ketek lai. Nah. Ko mandaki tampek pamantian dengan ni. Tu mantap. Di mano kito baranti? Ah, di lek leh. Limau, limau nyo ka ateh. Kok lamo nyo limau ka Tuan Haji kok. Aduh. Shelter, eh? Shelter. Shelter. Kacamata. Oke, jatuh, jatuh. Pertama. Oh, iko yo gagau youtuber ko dek esok, oh. Lai dah. Amang, wak pudin dek, Bang. Eh, katanya tu pis, dek. Tu. Ah, ya. Dak bitu, Bang, ah? Ah, dek. Ah, cak dek tu lah. Tu. Ya. Lah. Ya lah. Ko duo kamera bisa pindah-pindah madok. Oke, oke, oke. Tigo kamera. Lah, lah. Tigo lah, leh. Madok, iko tadok kio, ah. Jadi, jadi, jadi. Eh, tigo, satu. Shelter, eh? Shelter. Satu, dua, tiga. Oke, teman-teman. Kita sudah sampai di shelter 1, sekitar 1,5 jam perjalanan, baru sampai shelter 1. Oke, ikuti terus perjalanan kami, masih panjang perjalanan yang akan kami tempuh. Lanjut. Oke, mantap. 2 jam lagi. Pandai. Lihatlah, kini bisa buka itu, ah. Pangser bagai namo dah, Pak. Cuma tak pandai. Hanya disuruhnya bahasa Indonesia Raya, eh. Wah, koncak di bawah, bawah tu jo potong mantap dah. Oh, gabi terang. Ayo, boy, boy, boy. Iyo, iyo. Awan tio tu. Batak lah babanek yo. Bukan salah. 3 jam lebih kurang perjalanan telah kami tempuh. Alhamdulillah, kami sampai juga. Dan kami membutuhkan perjalanan 2 jam lagi ke arah hilirnya untuk mencari tempat-tempat spot yang bagus. Doakan kami, semoga ini berjalan dengan lancar. Dan tidak lupa bagi teman, alah, alah. Mai. Ini lah di apa-apa, mana lah, lah di betul-betul. Jadi urang cako tu nan maapo tu? Nan mambaok jariang pulang siko, urang siko ke? Ko lah iko. Tongah aia tu. Mana tu? Sini aja tu. Sini aja. Mantap. Ko lah dimak ke, Gai? Hah? Lah dimak namo ke? Pulau Sialang. Pulau Sialang. Oke, teman-teman. Sekarang kita sudah sampai di lokasi spot. Mudah-mudahan di sini kami bisa mencari maser-maser yang ada di sini. Doakan kami, semoga aktivitas kami ini dilancarkan. Amin. Pulau Sialang namo ini. Ikan. Yo. Ini kito mambuek waduang ajo tu. Hah? Lah ado sakali baah nah. Barani barasi mano, dak? Kama ka tu arah ka tu? Tu ka muko. Tu makan. Jamet ni, Bos. Enggak dong. Nyo ado se tenda sampik tu lah, ya. Apa? Nyo tenda sampik tu di situ. Cak si agaknyo dah. Alah tu. Nampak, kawan. Kurang panjang, eh? Ini kalau nampak umpan ko dek mato, kawan, namanya kawan lah, tapi gas. Itu pangkus kayu. Mantap. Ah, tahu yo. Lapeh panek deh. Agih kato-kato saketek ya, Gai. Hah? Agih kato-kato saketek. Apo kato-kato, ya? Mangecek, Gai, saketek. Itu nak kecek itu nan lupo lagi. Saya lagi mancing. Belum kami selami lokasi ini, teman-teman saya mancing dulu. Ini lagi-lagi strike. Udah ada berapa ekor dapat ikan untuk kami masak malam ini. Gayang. Ikannyo tasangkuik, awak buka. Roti umpan. Lah tuka ni makanan siko. Ya, mantap. Menu kita. Ikan. Ikan a namo? Maser. Ikan a, Gai? Maser. Ikan maser, kan? Maser. Kalau ikan gariang, maser. Ada ikan cili, ikan gabus, dan juga ada beberapa ekor maser yang kami masak sore hari ini buat makan malam. Ini lagi proses pemasakan. Atuk tukang kampuang. Iyo, mangik tu, tu. Kali ndak jauah? Indak. Oh, di, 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 di. Ha, maser. Kita makan lagi. Ha, aku nak masak bawang, cik. Hop. Aman. Elok. Indak baa. Lah tabayang dek gini. Komunyo jatuah. Piara ambek sabalun tanak aja. Teman. Lain godang lah, ndak? Tidak. Yo, kalau dek kacamato, godang dek itu. Nah, itu nah, Satu lagi. Masuk lagi. Proses lagi.